20-may — Dúnya júzilik pár hárreleri kúni. Hár jılı bul sáne keń jámiyetshilik itibarında. Sáne múnásibeti menen kásiplesimiz pal hárreshiligin rawajlandırıw baǵdarındaǵı jumıslar menen jaqınnan tanıspaqta, tikkeley baylanısıwǵa háreket etemiz. 2018-jılı Birlesken Milletler Shólkemi Bas Assambleyasında 20-may pal hárreleri kúni dep járiyalandı. Mine, sonnan berli sáne múnásibeti menen hár qıylı ilajlardıń ótkeriliwi dástúrge aylanǵan. Biz házir paytaxtımızdaǵı Samarqand mámleketlik veterinariya medicinası, sharwashılıq hám biotexnologiyalar universiteti Nókis filialındamız. Oqıw ornında pal hárreshiligi qánigeligi boyınsha jaslarǵa bilim beriledi. Sonıń menen birge ilimiy-izertlew jumısları da alıp barıladı. Xurshid, pal hárreshiligin rawajlandırıw baǵdarındaǵı sońǵı ilimiy jańalıqlar haqqında aytsańız. Biz hozirgi vaqtda shu filialimizda zooinjeneriya kafedrasida asalarichilik darslari o'tilib kelinmoqda. Mana, hozirgi turgan joyimiz bu ma'ruza xonasi. Bu yerda talabalar nazariy bilimlarni oladi. Amaliy va laboratoriya mashg'ulotlari shu universitetimiz filialida, hovlida besh-olti asalari qutisi mavjud. U yerda iqtidorli talabalar va ilmiy izlanuvchilar tomonidan asalari oilasi boqiladi, parvarish qilinadi. Undan tashqari, Xo'jayli va Nukus rayonidagi asalarichilik fermer xo'jaliklarida bitiruv oldi malakaviy ishlari, o'quv amaliyotlari va boshqa jarayonlar o'sha katta-katta xo'jaliklarda amalga oshiriladi. Usı pal hárreshiligin rawajlandırıw baǵdarında sırt elli ilimpazlar, qánigeler menen birgelikte de jumıslar jolǵa qoyılǵan ba? Rahmat. Demak, biz nafaqat kafedramiz va filialimiz chet el mamlakatlar bilan hamkorlikda ishlaymiz. Masalan, Yevropada Germaniya, Rossiya, qo'shni Qirg'iziston va Qozog'iston davlatlari bilan hamkorlikda ishlab kelmoqdamiz. Bunda yangi Karpat zotlarini oilasini olib kelib, shu o'zimizga o'rgatmoqdamiz. Undan tashqari, Samarqand davlat veterinariya meditsina universitetida dotsent, asalari bo'yicha olim Mahmadyorov Otabek Ahadqulovich tomonidan kam xarajat qilib, ko'p mahsulot olish bo'yicha o'zini ilmiy ishlarini olib borgan. Ana o'sha jarayonni hozir biz shu Qoraqalpog'iston Respublikasiga joriy qilmoqdamiz. Undan tashqari, o'quv adabiyotlarini olib, shu qoraqalpoq tiliga tarjima qilib, shu talabalarga, magistrlarga beramiz va xo'jalikdan kelgan tadbirkorlarga, qiziquvchi fermer xo'jaliklariga ham tarqatma sifatida tarqatamiz. Demek, fermerlerdi oqıw qollanbaları menen de támiyinlep kelip atırıpsız. Raxmet maǵlıwmatlar ushın. Álbette, pal hárreshiligin rawajlandırıw birinshi náwbette elimizde azıq-awqat qáwipsizligin támiyinlewde úlken áhmiyetke iye bolıp tabıladı. Hám mine, usınday, usı baǵdardaǵı oqıw orınlarında qánigelerdiń jetilistiriliwi bolsa bizdi, álbette, quwandıradı. Bizdegi maǵlıwmatlar usılar. Raxmet, studiya. Raxmet maǵlıwmatlar ushın. Bizde jańalıqlar házirshe usılar. Alda bolsa, ádettegidey, hawa rayı haqqındaǵı maǵlıwmat penen tanısasız. Salamat bolıń.